Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang Lahat! Ay, naman Ina, birthday mo pa. Oh, blow na. Blow mo kandila. Blow na ko na, blow na. Panin mo kandil. Kandila ko yung pala. Panin mo kandil mo. Ay, puta. Sino naguyok? Ah, namatay na siya. Ay, ano? Ay, pala picturean. Liwat. Oh, sige na, blow na, blow. Kaya ang electric fan. Electric fan na niyo. Blow the candle. Yang. Wait. Di ba? Paano lang? Blow the candle. Sige na. Huyop pa na to, huyop pa na. Huyop pa na. Kaya makaunat at cake ko. Dali yan, lagi nagbutong. Makaunat cake hay. Blow your candle. Dali yan na, huyop pa na. Blow na, blow na. Blow na, imo candle. Huyop pa na to, huyop pa na. Huyop na. Amo na yung kaya ko. Huy pa na. Tudong ka na. Ilog sa Palapit ka na. Amo na. Ano sige na? One. Huyop na. Two.